Siin on Kati. Ta on 71-aastane ja elab üksi. Ta arvab, et kuna ta ei käi kodust väljas, siis koroonavaktsiini pole talle vaja. Vaatame, millised kontaktid tal siiski on. Korra kuu jooksul tuleb külla Kati poeg, kes töötab ehitusobjektil koos 20 töökaaslasega ja Minija, kelle kontoris on 10 kolleegi. Nad kõik on nüüd Kati kohvilaua ümber. Koolivahe ajal tulevad külla lapselapsed. Mõlemal on klassis veel 25 õpilast. Kati kohtub sel päeval kõigiga neist. Kord nädalas käib Kati poes. See on väike pood ja oma ostuajal kohtub ta 5 inimesega. Üks neist on aga kassapidaja. Koos temaga kohtuvad Katiga kõik tänased 200, eilsed 200 ja üleeilsed 200 külastajat. Koroonaviiruse saamiseks ei pea alati välja minema. Vahel võib haigus külla tulla.